ib yam li peb tos li ua li hais peb ho tsis coj lawm los peb tus Tswv Yexus nws qhia hais tias txhua tus uas ntseeg nws lawm mas yuav tsum pe thiab hawm nws ib leeg xwb. Ces nws yeej qhia meej meej hais nyob rau hauv phau ntawv sau tus Tswv tej lus cawm neeg txoj sia hais tias ib tuaj ces ua li hais kom tsis txhob pe dab, tsis txhob pe thiab hawm neeg ib tug twg hlo li. Ob tuaj los tsis txhob pe thiab hawm dab hlo li. Peb tuaj nws kuj tias tsis txhob pe thiab hawm mlom lossis ib yam dab tsi hlo li. Plaub tuaj los nws kuj hais tias tsis txhob pe thiab hawm pob zeb lauj, pe hawm xyoob ntoo, yog los mus rau hnub qub hnub hli, los mus rau roob rau hav, tsis txhob pe thiab hawm ib yam dab tsi hlo li. Ces yog tus Tswv nws qhia rau peb txoj kev ntseeg ces nws hais li ntawd. Ces nws hais tias kom peb tsuas pe thiab hawm nws ib leeg nkaus xwb. Yog peb cov ntseeg Yexus lawm ces ua li koj hais no, nws hais tias nws twb los tuag theej peb sawv daws sub tawg sub ntsha. Nws yog tus tsiaj uas theej peb ntag, theej txhoj ntawd thiab theej kev npam kev khaum. Nws hais tias nws yog tus los tiv thaiv txhua tsav txhua yam, kua muag iab kua muag daw huv tib si lawm. Ces vim li no, li hais no, thiaj li hais rau nej ob tug thiab hais rau niam thiab txiv thiab ib tsoom niam tsoom txiv, sawv daws yuav pom hais tias peb ua li hais no ces peb thiaj li, thaum nws qhia li no ces peb kuj ua li nyob rau peb txoj kev ntseeg ces kuj tsis siv ua li hais lub cog lub pe lawm.